Hai bai song nor na hanya lam soga ni channel ani Tiprasa Jaiti channel ano channel no tabung no puila ko hongkai nor subscribe khlai tai subscribe khlai mane ulo nong ni sungjang nai rok to comment khlai di comment section no thangai ang nor no reply khlainani chesta khlainai je noni sungnam sungo tongma rok sungai mano norok oro nuk khana tok busa borok ngatini bai saltam borok ngatini bai saltam jotoi saltam khabar tini bai borok no tabu kolma jora May mas choli tongo o kolma jora phano norok hingkana borok tam bage bulb mare borno bulb man karon nongkha 1 থেকে 7 din ni bisingo nang borok no bulb marnai bulb rugoi omo haikeno boni tongma jagano kutung khlaima toninai tai ada dapano khana noro dinkar tai feeder bono khana feeder ada zaman dapano khana tai dinkar hangkai tei ningmani dapano khana dinkar ada zamani dapano khana feeder omo jotono chikon omo khai chikon puruni boni chamungni ada dapa bai tui tei kotor chamungni ada dapa bai tui bo chensingnai abong kotor ada dapa bo kotor tui dapa bo kotor thango bayap song hor joro ang video khlaimani karon nongkha nor light remani oboni meaning sanan bagai all light remani karon nongkha borok o cherai jorao hingke borok kwchang jago horo hingke kwchang jang mani katinan bagai all light kwbangma marwano 300 ta tok ni go ang light rekha kaitham omo jotono kwchak bulb 200 power bulb thaitam rekha tabo borok amon bagai borok obon bagai no tung khai oro tongoi mano hingkai tung khai tongoi mano omo kaisa upokar tongo light remani tai kaisa hingke bayap song light remani borok nang jodi light ya hingke borok horo kubo kwchang jangnai tai kaisa hingke borok thui tongmani ada bo chaya ngnai borok thui tongkhano tai borok bwchawai ada chanani jora ungo tamhane ada chanani borok tai hush mayang thango karon borok ada bo nui andra gondra hongkai tui bo nuija hingke borok tui no bahai nangnai ada no bahai chanai ba aboni bagai ada bo chaimia tui bo nangmaya aboni bagai norok bo omo hai khlaino horo management khlaidi ani mo horni video horo bahai management khlainai tok no eba tok busano oboni srungmung ang norokno share khlaimani bayap song hingkai tei kaisa sana tongo jephru pano horo phaiye jai khlaina tapogdi 1 থেকে 7 din borokno nungjeske pano horo phaiye mo hai khlaiye jai khlai mathangnai horo sob somoy 8 ta o phadi 8 ta waisa phadi hingkai horni 1 ta waisa 1 ta jodi phaimi hingka aichogo dutini bwchawai nang farmo ma habainai tei farmo habai jaima khlainai borokno sachang mo hai khlai ada majarnai hingkai amtui khailai jai khlai ada chari hingkai nini tok bo bolinai tai bo ni je immunity tongmani amo bo thik wngoi tongnai tai nang bono 7 dino to vaccine rwnai 7 dino vaccine rwna swkang omo hai khlai bini immunity no nang jai khlaiye thik ma toninai jodi nang omo hai khlaiye jai khlaiye thik toni hingkai nini immunity boost je tok ni derai thangkai nang bono vaccine rwphano bini shorir rok chaya wngnai eba bemar romnani 10% chances tongnai tei 90% chances kwrwing thanai hingka aboni bagai 99% no kaham kai tonna bagai nang omo hai khlai horo jotno ma khainai bayap song kaisa koko kwrwi diba nini kosto khaimani kwbang hingkai jai khaimani kwbang hingkai nang khalokmani kwbang hingkai bwthai bo kaham nongnai bwthai naithok nongnai tei bwthai nang kaham no machanai yamo haino chwng jekono samungo khlaikhe hingkai nang kharowui nang oro nini bwkharowui kaham khlai nang srangui ma khlainai tai jai ma khlainai nang jesa jai khlaidi
tok bo tornani aswkno donai aswkno bini immunity thik tongnai aswkno bini shori kaham tongnai tai susto tongnai borok shori kaham tongmani bagui norok nukha nani oro birlaio thwnglaio baksa suklaio baksa chalaio nugui mankha na aboni bagui amo hai khlaiui bayapsang jodi kono thujak tongkha hwnkhe norok sosai redi jodi kono thujak tongkhabla borokno twrwk khai sosai redi sosai rwkha hwnkhe omo hai khlaiui borok kutului ada o chanani chesta khainai tei ada tui nungnani chesta khainai omo hai khlaino borok ada chanai tui nungnai thwnglainai suklainai obo hai khlaino tonglainai aboni bagui chesta khlai di je swkjai khai mansak aswkno khlai di bayapsang tai 7 din no to vaccine rwnai 7 din ni vaccine tamo rwnai aboni video bo khlaijak tongo 7 din ni vaccine bahaikhe rwnai bo jora o rwnana bobo haikhe rwnana vaccine naharpuro bahaikhe vaccine no tubunai abo bebak video khlaijak tongo norok ani description box o thani eba o video ni I button o click khlaiui norok a video no naiui mano bayapsang haikhe tini ni video aswk nang situng jotono no hambai।